Национальный гимназияның ӱгренҷілері кӱскі каникулларға 29 октябрьда сыхханнар. Тынағ тузы тоозылғанда школазар прайзы айланмаан. 9 ноябрьдаң сығара Ағбандағы школаларда ӱгредіг министерствозының чахиинаң 5-8 класстар ибдең сығара ӱгрен сыхханнар. Амды кабинеттернің кӧбізі хуруғ, оолах-хызыҷахтар ӱнін испессең, ӱгретчілер ле хайынчалар. Информатика ӱгретчізі Валентина Бельтрекова пу кӱн 8 класстағы олғаннарнаң ноутбук пастырып алғалыс тутхан. Ағаа ол наа оңдай нимес, пастағы сынағ часхыда полған, пу тусха чахсы опыт пар. 637 пала пістің гимназияда ӱгренче. 321 пала дистанционный форматта піліс алчалар. Ӱгренчелер телефон хоостыра, ноутбук хоостыра, оларға задание ӱгретчілер ысчалар. И олғаннар аны идіп, нандыра ӱгретчіге ысчалар, анаң домашнее задание ещё итчелер. Гимназияда 9-11 класстар ла халған полғаннар. Оларның уғаа нандырығлығ тус, экзаменнерге тимненерге кирек. 3 неделя пазынаң школаны тоосчатхан оол-хыстар сочинение пазарлар. Аның салтарынаң хазна сыныхтағларына чарыдығ пирерлер. Кичее уроктар расписание хоостыра ирткеннер. Че обед соонаң улуғ класстарны ідӧк ибзер позыдыбызарға чахығ килген. Школа прай кирексіністерні толдырча, пірезі сағҷохтан сыхсох, сағандох хайығ салылча. Гимназияда пір медпункт, анда тоғынча Ирина Фёдоровна Шалгинова паза Бурнакова Людмила Степановна. Палалар пістің изі чохтанчатсалар, оларды изоляторға чатырчалар. Анда олар полчалар, сахтапчалар иҷе-пабаларын, хаҷан олар килерлер. Анаң килзелер, олар палаларын больница апарчалар. Национальный гимназияның олғаннары пандемия тӱскенҷе ырахтан ӱгренерлер. Ағбаннаң пасха ідӧк Саяногорск, Черногорск городтарда паза Ағбан пилтірі аймаанда мындағ оңдай кирілген. Пу муниципальный пӱдістерде наа чуғынҷах уғаа ӧткін хайынча.